Ia, taeao fou, taeao manuia, le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei foi aso fou. Malo afua, ia malo ua maua i le alofa ma le agalelei faasoasoa o lo tatou Atua. Ma te faafeiloai ma faatalofa atu ai i lenei taeao i le suafa o lo tatou Alii o Keriso Iesu, i le paia o le aufaigaluega a le Atua ma outou faletua, ia, i so o se auauna lava a le Atua o lo o faapea ona talafaauto i so o se tafa o le lalolagi, aemaise foi o galuega o lo o feagai ai le finagalo o le Atua, ia fiafia le polokalama. Ma te faafeiloai atu i lenei taeao fou ma le susuga i le auauna nei po o le faiaoga, le taitai foi o le auaunaga a le Umbrella for Christ, totonu o le laumua nei, faafeiloai atu ai i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Keriso Iesu. Faatalofa atu i paaga masani o lenei auaunaga, faafeiloai atu ia te outou uma lava i lenei foi aso, ia, i le polokalama amata e pei ona i ai le malu taeao faaleagaga. Ia le Atua, ai le leo e fai ma fofoga taumolemole o le taitai nei, momoli atu ai se faatulima ma faafeiloai atu i lo outou paia maualuga ma lo outou mamalu. Ia, e faapea lava le matou faafeiloai atu i le agalelei o le Atua. Faafetai i le Atua ua mafai foi ona maua mai lenei taeao, toe faaopoopo mai foi lenei aso i le faitauina o aso o le soifua ma lo tatou ola. Ia, o tatou i ai pea i luga o lenei fogaeleele ma le lalolagi o lo o tatou ola ai ma soifua ai. Viia le Atua, faafeiloai atu i o matou aiga, ia o maua foi lenei avanoa e tapuai ma talotalo mai ai, ia ma silasila maimoa mai ai, ia faatalofa ma faafeiloai atu. Ia e i ai lava taimi tatou talanoa ai ma tatou fesufiai ai, ia o lo o outou maua lenei faasalalauga ma lenei foi auaunaga. Ia viia le Atua mo ou taimi faaavanoa, fai ona e silasila mai ai. Ia o le upu lava a le Atua, fai ona faamalosia i tatou i lea taimi ma le aso, ia e pei o se meaai lea faaleagaga i o tatou loto, ia e tufa atu ma faamalosi atu se isi ia te oe. Ia faapena lava le upu a le Atua e ese mai i meaai o le tino pe a tatou taumamafa ai i lenei soifuaga. Ia faafeiloai ma faatalofa faapitoa atu i le taitai po o le faafeagaiga, ia po o le taitai o lenei auaunaga, le CEO a le polokalame nei, le TV Kerisiano, ia o le Global Kingdom TV Channel, susuga ia Mike Pureta ma le faletua ia Sarah ma le aufaigaluega malosi o Tuhuhu. Ia faafeiloai atu i le suafa manumalo o Keriso Iesu, aufaigaluega auauna a le Atua o lo o outou militino foi faatasi ma auauna faatasi. Viia le Atua, ma te fiafia e faafeiloai atu, malo le galulue, ia malo foi le tauatai ma le faamalolosi ma le faatoatoa i le finagalo o le Atua, ia o lo o faapea ona tatou auauna faatasi ai, ia aua le malo o le Atua. Faafeiloai atu i faafeagaiga foi, ia po o Ekalesia foi o mapunono ma auauna ai, galuega a le Atua, ia auauna a le Atua ma faletua, ia o Ekalesia aemaise o tamalii ma failauga. Ia ma te faatalofa atu i lenei taeao pe afai o e maua mai lenei auaunaga. Toe foi le ma faafeiloai i matou matua faa malolo penisione malolo, ia malo mo outou faiva o lo o faapea ona tapuaia ai pea ia nei auaunaga o lo o matou feagai ai i luga o le ea, ia aua le molimolina o le upu a le Atua. Viia le Atua. Ia faatalofa atu, o fea lava o i ai le malosi o lenei auaunaga i lenei foi taeao aemaise foi o lenei aso ma lenei foi vaiaso, ia agalelei atu le Atua. Manatu e le foi fua le upu a le Atua. E alu lava le upu a le Atua se i faamanuia le upu a le Atua i so o se tafa e oo i ai. A manuia lou agaga o le autu na ma le sini o faamoemoega e pei ona i ai pea le aufaigaluega i le upu folafola a le Atua i lea aso ma lea aso. Ia, o le ma faafeiloai lena i lenei taeao, faafeiloai foi o matou aiga, ia o e ua afea le malaga a le maliu ma le oti ma ni faanoanoaga, le mafai lava ona ma aloese mai lea itu, ma te talitonu o lo o i ai ni aiga ua faapea lava ona afea le loimata maligi ma le faanoanoa, ia, e avea lava le upu a le Atua e fai ma vaimalu ma faamaopooponaga. Leai lava se isi mea tatou te tapa i ai o le taimi nei. Afai foi tatou te lagona tiga ma puapuaga e oo mai o le soifuaga, e ao lava ina tatou sopoia, aua o lo o faatali mai lo tatou manumalo, aemaise o le tatou aiga i le lagi, e le o se tatou nuu lenei. Le ala lea ma le mafuaaga e valaau mai ai le Atua ia te i tatou, aua tatou te nonofo pea i lenei lalolagi, aua e le fai lenei mo i tatou, a ua i ai lo tatou nuu ma lo tatou aiga moli i le lagi, ia ua saonia lo tatou Alii o Keriso Iesu. Foi o e mafatia o e faalogologo ma faafofoga mai totonu o aai o gasegase, aemaise totonu o aiga, ia faamafanafana le upu a le Atua. Fai te faafofoga le upu a le Atua, avea le upu a le Atua o se vailaau. A lava vailaau a fomai e faaiua ai le tiga ma puapuaga, ia e leai lava se malosiaga o le upu lava a le Atua, ia tatou lagona ai le faamalologa pe afai o e faafofoga i le upu a le Atua i lea taimi ma lea taimi. Ia o le ma faafeiloai atu lena i lenei taeao, agalelei mai le Atua. Ia a o le a amataina le tatou polokalama le malu faaleagaga i lenei taeao i le tatalo, ia ona tatou faasolo foi lea mo le tatou polokalama. Tatou ifo ma tatalo. Lo matou Tama o i le lagi, faafetai tele lava i lou agalelei, maua lava foi nei avanoa matou te tufa ma faasoa ai, amataga o polokalama fai o lenei foi aso gafua ma lenei vaiaso. Le Atua agalelei mai, faamanuia mai lau upu ma sauni e tufa atu ma laulauina atu foi taumafa o lenei taeao. Ese mai lava i taumafa o le tino, matou te lagona e malosi lava le tino i taumafa faaletino, ae oo i le upu ma, lau, ma le meaai faaleagaga, matou te lagonaina lo matou malosi faaleagaga, ia aemaise e faaosofia ai lava o matou agaga i le fiafia e inu ma ai ona o lau upu e malosi, malosi ai i matou i le tino, agaga ma le mafaufau. Faamanuia mai le Atua, agalelei so o se mea e oo atu ai lau upu, faamanuia, o ai se o faafofoga ma maimoa mai, ia i lou agalelei, faamanuia lau upu lenei taeao ia i maua, ma lava na faia lenei galuega, tumau atu ia te oe le viiga e maua i matou au faamanuiaga i lou suafa Keriso Iesu. Amene. Ia, nei taeao fou lale, faatalofa atu i lau susuga i le Taitai, malo le soifua maua. Soifua maua. Ua avae seuga foi taimi ma, ma aso ta te le feiloai. Ia foi nei polokalama ua tapenaina ma sauni foi e le tatou CEO po o le Taitai o lenei auaunaga. Ia aemaise foi o avanoa ua mafai ona maua tatou te feiloai faapenei i le upu a le Atua. Ia. Lava tatou te felatai. Ia e talitonu lava, ia e i ai lava taimi o le pisi foi i le tele o mea o lenei o fuafuaga a aiga, ia e le maua ni taimi, ae faafetai i le Atua, mafai foi ona toe vaavaai atu sulu o le tino. Ia lea lava e manuia o le toeaina, e foi agalelei le Atua, ia viia le Alii i lenei taeao fou, malo le soifua maua. Malo foi le lagi mama, malo le soifua. Ia viia le Alii, lea foi ua faatalofa atu le susuga i ao nei, le susuga ia Soalo, ia i le paia maualuga o si o tatou atunuu, foi le au faafofoga i lenei taeao. Ia, aemaise ta malu taeao faaleagaga, talitonu foi la ua vaaia le malu taeao faaletino, ia o le a ta auauna atu i le paia maualuga o si o tatou atunuu po o le au faafofoga, ia, i le tulaga faaleagaga. Ia, lena tonu lava, malo. Ia, o le a tagai loa mo le ta Amen. Malu taeao, lale i lenei taeao. Ia. Ia le alii, alo manuia lava le weekend i fuafuaga uma faapea foi le mamalu o le tatou atunuu. Ia i ni faalavelave tau le aiga, ia aemaise foi o le fuafuaga, ia manatu ia lea foi ua toe momoli mai tatou e le Atua, amata foi le aso fou, ia fou foi mea o lenei aso. Ia viia le Atua, laulau atu foi mea i faaleagaga i luga o le laoai. Ia talitonu foi o lena ua uma ona taumafa le iputia o le toeaina ma le loomatua i sina mea e tau faamalosia ai le amataga o le aso. Ia aua pei o le mea lena e fai ma faasiligamalosi, a mafai foi ona amata ai le aso, ia maua ai le malosi e si tama matua ma si tinā matua, ia aemaise foi o e faataotolia i tiga o le tino, ia aemaise foi le aiga, manaia e amatamea le malu taeao, ia ae le gata i lena, ia o lea ua tatou i le upu a le Atua, ia laulauina atu foi ia te oe, ia aua o tatou agaga faamalosia mo le Afioga a le Atua ma lona finagalo. Ia, Lale, ia o le ta tusi lena ma le ta autu na ua i luga o le ta screen. Foi ua silasila mai le atunuu, ia, e, o le ta autu na i ai e le pisi le laina a le Atua. Ieremia e 3, 3, fuaiupu e 3. Tasi le fuaiupu lea la talatalanoa ai Lale. Ia. O ia e fia faaaoga le tusi atoa pe a talatalanoa aua e lea maua mai ia ae ta faataua lava faaautu mai le fuaiupu lea e 3 faamolemole. Mafai na e fofogaina Ulale ia amata ai ta polokalame. Mole. Ieremia e 3, 3, fuaiupu e 3, ia e valaau mai ia te au, ona ou tali atu ai lea ia te oe, ma ou faaali atu ia te oe o mea tetele ma le faigata, o mea ua e le iloa. Faamanuia mai le Atua ma le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei taeao, viia le Alii. Ia, malo, faafetai. Faafetai lau susuga mo le faitauina o le Afioga a le Atua. Ia, manatu o lena e te silasila mai Samoa i lau silasila maimoa mai, o le tatou autu faapea e le pisi le laina a le Atua. Ia ina i te i ua e fesili ifo, ui sole, e i ai se laina a le Atua? A, ia, e i ai, e i ai fesili, a, e faatu lava le fesili e oe ia ma e faapea, sole, e i ai le, ia, ma te fai atu ia te oe, e i ai le laina a le Atua. A, o le laina lena, e seai, e te le vaavaai la foi le faaletino i le laina lena, a, a e manatu faaleagaga ma e faitau ai i le upu a le Atua, ma e faia le mea lea e fai atu ai i le laina lea a le Atua, ona e talitonu lea ma faamaonia le autu lea ua ma faautuina i ai, e pei o se faautuina faafaigofie foi lea, a, e mafai ona talatalaina ai vaega ia. Aua lea tatou te vaavaai atu i le tusi lenei, o le tusi e pei e ese mai le valaauga o le tagata nei o Ieremia. Tatou laitiiti lava lele i tulaga o le tama nei Ieremia. A, e pei o le tusi a Ieremia, o le tusi na tusia ai Ieremia, o le perofeta foi a le Atua. Ia, na valaau faapitoa le Atua i le tagata nei o Ieremia. Ma o le valaauina foi o Ieremia e fai ma perofeta, e ese foi le valaauina o le perofeta nei i ona tulaga ogaoga ma le matautia, leaga na tulai mai le tama lea Ieremia i taimi o tupu ia e, na taimi na tulai mai Ieremia, e le faigofie la ma le agai o Isaraelu i le agasala ma le ifo i tupua ma Iuta ma Saiuta. E ese le faigata o taimi ia le tulai mai o le perofeta. O faiva foi la o le perofeta o le matuā matautia lava le pisi o le perofeta i taimi ia, le gata i le mea, ae fai ma le tagi le galuega faaperofeta. Ona o le uiga tonu o le igoa, o le uiga o le igoa o Ieremia, o Ieova e maualuga ia. E pe faapea foi se isi i le uiga o le igoa faa-Eperu o le tama lea, Yirmeyahu, Yahweh, Yahweh exalt. O le Atua na te faaeaea, o le Atua maualuga. E ese le manaia o uiga o le tama lea Ulale, le uiga o lona igoa. Ua toe foi i le tama lenei ma le perofeta lenei o le pei ona i ai lana ana valoaga iā Isaraelu sa Iuta, ina ia faapea ona latou foi mai. Aua e pei ona i ai le uiga o lona igoa, e pei foi ona tatou ona faaigoaina le igoa o le tama, o le perofeta tagi, weeping, weeping prophet. E pei foi ona tau talatala atu i tulaga o le tulai mai o le tagata nei Ieremia, e le i tulai Ieremia i se taimi faigofie, mai le taimi ua ae mai le tafeaga, aula, le tafeaga ina ua foi mai le faapologaina lea i Papelonia. E pei o le taimi faigata lea o le tulai mai o le perofeta i taimi o tau vavalo le perofeta ina ia foi mai, aua ua liliu le nuu, ua fuli ese le nuu. Pei o le tala a le Atua lea e fai i le isi mataupu mai, ua u mai outou tua ia te au, ae ua le faasaga mai outou mata ia te au. A tatou vaai la ia Isaraelu i mea e le gata i na o le tala a le Atua lea na fai ia Ieremia. Ua outou aumaia mea i totonu o le fale e le tatau ona aumai ai. Ua tele mea ua fai e Isaraelu ma mea e tusa e faasagatau ai pe latou te tetee ai i le Atua. O le ala foi la lea o le tulai mai o le perofeta lenei i taimi o lana valoaga faaperofeta ina ia toe liliu mai tagata Isaraelu sa Iuta i le Atua, aua ua matautia le mea ua vaai atu ai, o le o lo o agai mai foi le Atua i lana faamasinoga ma lana faatonuga malosi, aua o lana faasalaga lea e sauni mai le Atua, e le faigofie foi le iuga e oo i ai, e tusa ma le tagitagi a le perofeta ina ia foi mai ma liliu mai i le Atua. Te, o le picture tele lava ia i ina i le tulaga o le mea lena, e pei e i ai nai vaega na, o le mataupu faapitoa e uiga ia ma le valaauina o le tama lenei, le perofeta lenei. O le muamua lena. Lua, lea e te maua mai i le mataupu muamua, fuaiupu muamua e 39, na i ai le valaauina faapitoa o le perofeta. Lua, o le lua o vaega, o ia na momolia le feau a le Atua, po o le message a le Atua e avatu i totonu ia Isaraelu. Maua mai i le mataupu e lua, fuaiupu muamua 345. Pei o le deliver God's message. O le tolu, o le faamasinoga a le Atua i Malo. O le faamasinoga a le Atua i Malo. Tolu, e faamanatu ia i latou tiga e oo mai le aso ma le taimi ua atofaina e le Atua, pe afai latou te le liliu mai i le Atua. Ulale, o sa'u amataga lena, pei o sa'u faatomuaga lena o tulaga ma le talatalaina o tulaga o le perofeta lea i ona faiva ma lana tulai mai ona faiva faaperofeta, ia aemaise le mataupu lea o le a talatalanoa atu ai ma faamamafaina ai le ta fuaiupu lea, valaau mai ia te au ona ou tali atu ai lea. Ae po o le a sau fesoasoani Ulale mo le ta faasoa i lenei taeao, faamolemole. Faafetai i le tatou faasoa i lenei taeao, aemaise foi le tatou malu taeao faaleagaga. Ia, e faatalofa atu foi i uso ma tuafafine o lea ua mafuta mai luma o le tatou polokalame. Ia, le tamaitai lalelei mai Palmerston North, ia, o agalelei ia Galofa, susuga foi le faafeagaiga ia Nanai, ia, o nisi foi o auauna, ia, faletua, uso ma tuafafine, ia, talitonu o na e tali atu le tatou CEO ona ua vave le alu i luga o le... Ia, ae faafetai le mafuta mai lenei taeao, malo foi le soifua ma le lagi mama. Ia, ou te talitonu foi e i ai nisi o tatou paaga i Amerika Samoa, ia, ona o le aso lenei, o le aso, o le uluai aso o le Vai Sapati i Tutuila foi, ia, o lo o agai foi i sauniga tau le Atua i lenei taeao, ia, ae viia le Alii. Tatou maua foi le lenei taeao fou i Lona alofa ma Lona agalelei. Amen. Ia, faafetai mo le faasoa, lea foi ua tatou i ai i le tama o Ieremia. Ia, o le tamaitiiti Iuteia. O ia foi la o le taua foi ia Ieremia i le Tusi Paia o le perofeta o tama matutua. Ia, po o perofeta tetele. Le faasoasoaina o ana afioga e tusa ai ma le faataatiaga o le Afioga Paia a le Alii. Amen. Aulia foi o le tama lea fai mai le Atua na ou valaauina oe ae te le i fanau mai. Na ou tofia foi oe ia a o e i le manava o lou tinā. Ia, e pei e lua vaega tetele pei foi ona e taua le valaauina o le tama lea. Ia, e pei o la e taua mai le fuaiupu le 10. Faautou ua ou tofia oe i le aso nei e pule i nuu ma malo. A muamua ina ia e liaina ma lepetia ma faaumatia ma soloia. Lua, ia faatuina foi ma totoina. La e talanoa i o oe o le perofeta o le a e logoina. Amen. E le i alu ia Ieremia i le tafeaga. O le taimi lea o le perofetaga a Ieremia, la e perofeta, ia ua ave le vaega muamua ma le lua e Papelonia. A i le taimi o lana auaunaga, leaga e 60 tausaga o le auaunaga faaperofeta a Ieremia. A le tusi la lea o le mataupu lea e 33 a Ieremia, ia, e oo mai le mataupu e 33, o le taimi lea ua ave le vaega muamua o le tafeaga i le tilamo e 606. Ia, oo i le avega lona lua e Papelonia le tilamo e 599. Ia, ae faatoa uma le auaunaga ai foi a Ieremia i le tilamo e 8588. Lona uiga la, ia, e pei ona taua, e le i alu Ieremia i le tafeaga. E foi mai le tafeaga ua maliu Ieremia. Amen. Ia, a o e fai si faafaigata foi o le taimi na tulai mai Ieremia. Leaga e lima tupu sa perofeta sa fai ai Ieremia ma perofeta. E taua mai le mataupu muamua. Ia, o le tupu muamua igoa ia Iosia. O perofeta, e le na o Ieremia la sa fai perofeta i le taimi o Iosia. Tupu o Iosia, o le tupu lea o sa Iuta. Amen. Mataulia o le taimi lea ua alu le tafeaga o le ituaiga e 10. Amen. Ia, o le tama o le perofeta o Nauma, perofeta o Sefanaia, o le tama o Sapakuka, ia, ma Ieremia, Ia, ma le perofeta fafine la e taua e igoa ia Ulata. Ia, soo loa lea, ia lea ma le tama o Ioasasa o le atalii o Iosia. Ia, o le tama lea na, o le tupu lea na o le 3 masina o lana nofoaiga. Ia, ae 23 tausaga o lona matua. Ia, na o Ieremia la ma Sapakuka sa fai ma perofeta a Ioasasa. Ia, uma atu Ioasasa ae soo mai ma lona uso e igoa ia Ioakima. Ia, e 25 la tausaga o Ioakima, ia ae valaauina loa i le Alii. Ia, e 11 tausaga o lana nofoaiga. Ia, na e matamata lea. Amen. E 31 tausaga o le nofoaiga a Iosia, sa i ai Ieremia. Oo mai ia Ioasasa na o le 3 masina sa i ai Ieremia. Oo mai ia Ioakima o le uso o Ioasasa, e 11 tausaga o le nofoaiga. Na o Sapakuka ma Ieremia ma Tanielu. Oo mai loa lea i le tupu lona fa o Ioakina, ia o le atalii o o Ioakima. E na o le 3 foi la tausaga, o i 3 masina o le nofoaiga a Ioakina. Ia, na o Ieremia la ma Tanielu sa i ai. Oo mai loa lea i le tupu mulimuli o Iuta o Setekaia. O lea la e perofeta ai Ieremia, perofeta ai avea ai Esekelu ma perofeta, ma Tanielu. O le mataupu la e 33, e foliga mai o le taimi lea o le nofoaiga a Setekaia. Mataulia e 11 tausaga o le nofoaiga lea. Amen. Ia, e pei la ona i ai le tatou faasoa. Aleluia. O lea la ua mataulia e oo mai le mataupu e 33, ua uma ona ua mavae lona falepuipuiga muamua. A o le mataupu lea e 33 lea e tatala mai, o lona falepuipuiga lona lua. E matamata la i ai, e fai lava si faafaigata o le taimi lea ua oo mai ai Ieremia. Aemaise le mataupu lea e 33 e faasolo i le mataupu mulimuli o Ieremia. Mataulia o lea ua ave le tafeaga, le vaega muamua, leaga e 3 vaega o le tafeaga na ave i Papulonia. Lea la ua uma le lua. A lea la e faatali i le vaega mulimuli lea, a lea ua tulai mai Setekaia. Ae le o mapu Ieremia i le logologoina o le ituaiga lea o Iuta e tusa ma le a? E tusa ma le faamasinoga a le Atua. Mataulia o le perofeta lea, perofeta na tau i ai e le Atua, e 70 tausaga o le tafeaga. Lea la ua o le stage e lua. Mataulia e 3 vaega na omai i le avega e Papulonia so. Aleluia. Oo mai lea i le mataupu e 33. Ua alu le vaega muamua i le tilamo e 606. Sosoo ai ma le tilamo e 599. Ia, o le taimi lea o Ioakina. Tusa o ia le tupu lea e mulimuli. O muamua o Ioakima, na alu ai le vaega muamua o Ioakina i le vaega lona lua. Lea la e perofeta mai loa, lea la ua le mautonu ia Esekia. E le gata i lea, ua vevesi ia le Malo. O le a le mafuaaga ua ala ai ona saisaitia le perofeta? E i ai le mafuaaga ua ala ai ona saisaitia ma ua puipuia ma ua falepuipui le perofeta. Aisea? Ona e le o mapu lana galuega o le logologo puialiiina o le ituaiga lea o Peniamina ma Iuta, ina ia faapena ona matatau i le Atua i le faasalaga lea la a oo mai. Ia, o se faaopoopo atu lea e tusa ma le tatalaina o le tatou malu taeao faaleagaga, e maua ai foi sina malamalamaaga. E le i alu Ieremia i le afo, i le tafeaga. Aleluia. O le taimi lea ua le tatai i a gaga uma o le saisaitiaga o le totonu o le mataupu falepuipui mataupu lea 33. Ave loa faafalepuipui ma ave i o i Aikupito. Ia, ae ta te oo atu i se taimi, ona o lea faatoa talatala le ta mataupu i le le pisi le laina a le Atua, so Ia le Atua, manaia tele, faafetai i lau susuga i le faiaoga. Faafetai mo le faamalamalamaina o itu ia, aua o vaega ia a manino ma malamalama lelei, ia e manaia foi i lau faafogafoga, ia aemaise foi o le upu a le Atua i lau taumafaina faaleagaga, e talia e lou agaga. Aua a ta matau atu lale e pei foi lele o lea ta te le i amataina le tatou tolu, a ta vaai atu e pei ona e saunoa i ai, e le o se taimi faigofie, ae i ai lava le mafuaaga ma le mea ua mafua ai ona tatalo ma tiga le perofeta lenei, ona o tulaga e pei foi ona tulai mai ai, o lea foi e faafesagai ma le tupu lenei, ia e le faigofie foi la, aua lea o feau a faaperofeta ma le amiotonu a le Atua e momoli. E i ai nisi upu tatou te momoli atu i le tagata e tiga lona loto, e faasagatau mai pe a sao le upu a le Atua ma talanoa le upu a le Atua, ia ae faalogo e taia ai le tagata. E faapena, finagalo lena o le Atua, o le aoga foi lena o lana upu mo i tatou, ina ia aoao aoai faatonu lana upu, aua o le finagalo lena o le Atua na aumai lana Afioga. Lea foi la o le faiva faaperofeta lea o le perofeta i le taimi lea, ona i ai le mea lea matua tiga ma na loka ai faalua si tama, ona o le puipuiga o le tagata nei, leaga o le tagata nei na faailoa sao lava le feau, faailoa le feau i le tupu lea lea e fesagai ma le perofeta. O le feau e le faigofie le feau lea ua ave i o, i le tupu. O le mafuaaga foi la lena lea e tu ai le perofeta ma momoli atu ina ia faalogo ia Sa Peniamina ma Sa Iuta e tu e tusa ai ma le finagalo o le Atua. O lea e taumafai le perofeta e o ese mai i le ifo i tupua ma mea leaga, aua lava ne i ui latou i tulaga ia ma tulaga o faafitauli ia e vaai atu ai. E pei o le mea lea ta te vaai atu ai, le i oo i taua i tulaga e pei ona i ai ta mataupu nei taeao, ma le autu o le ta auaunaga, e le pisi le laina a le Atua, ae faamamafaina mo i taua le fuaiupu faapea, valaau mai ia te au. O lona uiga, faafetai i le Atua. E tele taimi tatou te lagona ai mea tiga faapenei, o le a le pe a oo i le soifuaga, lea foi tatou te i ai. Ae o le finagalo o le Atua, a tatou tiga pe tatou i ai se mea tatou te manaomia le fesoasoani a le Atua, tatou te valaau ai i le Atua, pei o tulaga ia sa faatino ma faia e le perofeta, po o le perofeta nei Ieremia, o le tagi lava i le Atua i taimi uma, faasaga atu i le Atua i lana tatalo. E le faia fua, e le i faia fua foi le tatalo ma le tiga ma le tagi a le perofeta. E i ai lona mafuaaga na mafua ai ona tagi le perofeta ma tatalo i le Atua ma faaoioi i le tofa a le Atua ina ia liu mai lana tofa e fesoasoani mai i lana galuega le feagai, aua e le faigofie. Your prayer are never in vain. E taua ia o lou tatalo, e le faia fua la le tatalo a le tagata, e le faia fua le tatou tatalo, e faia i ai lona mafuaaga. Pei la ona ta oo mai ai ma ta faamamafaina le faifaitu nei taeao i lalo o le malu taeao faaleagaga, ia e valaau mai le Atua lea ua fetalai mai, le Atua la lea ua fetalai mai ia Ieremia, ona ua faafofoga le Atua ma ia silasila mai ma ia faafofogaina le oo atu o loimata o le perofeta i ona luma, i le tiga o lana galuega faaperofeta i totonu o le nuu ina ia faapea ona liliu mai. Pei o mea tetele ia o lea na valaau ai le perofeta, ona ua le mautonu le perofeta i tulaga, aua o le ala aloka lea i totonu o le falepuipui, lotoa o le falepuipui, o le tama lea, aua lava, ona i ai le feau tele lava lea tatou te vaai atu i le momoliina mai e le perofeta o le feau lea. Le gata i lea, tatou te vaai atu i le ata o le finagalo o le Atua ma le auina mai o Iesu i le lalolagi lenei, ma le faatauina o i tatou i lona toto ma le mana o lona toto, lea tatou te vaai faatino o le ata o le perofeta o Ieremia. Lea tatou te vaai atu ai. Faataua lea o ta fuaiupu i lenei taeao, ia e valaau mai ia te au, ona ou tali atu ai lea, ma ou faaali atu ia te oe mea tetele ma mea faigata ma mea e te le iloa. Ia le Atua. Ia lea la ua ta oo i lalo i le ta tusi, i le faamamafaina o le ta fasi faitau i lenei taeao. Pe i ai se isi mea o e fia saunoa e faalautele ai le ta, ae le i o atu i vaega ia ta talanoa ai, e le pisi le laina a le Atua Ulale, faamolemole. Ia, o le a ta agai la i le ta, i le ta autu i lenei taeao, ia po o le foi faamamafaina mo le malu taeao. E le pisi le laina a le Atua. Samoa, e masani i aso ia Ulale ae le i tele le telefoni. O matou e tuli i le fale komiti. Ia, e tuli foi mo auauna foi o post foi la ua i tua i nuu itumalo. Ia, e tasi lava le telefoni e tamoe i ai. Lale ua call mai e pe fea mo e i se tau mai le feau. Lale na call mai. Ia, pena foi o manaomia se fesoasoani, ia le tamoe lea o i le fale o le faipule. I mea maua ai telefoni. Talofa e. A tatou vaai, ia, pei foi lele ua manao, a faapea la, o le tamoe lea e alu e faaaoga le telefoni e collect call mai, collect call mai, ia, a o lena foi, ia, pe vili sao foi pe a faapea o i ai se tupe e totogi, ae vili mai. Ia, o le uiga la o le tala e tau faaumi mai ai le tala lea, ona tatou te vaai atu i tulaga e pei ona i ai laina ia tatou te faaaogaina. A i ai le taimi e vili mai ai fai mai ia le tali atu ai, o lo o pisi le laina, e le talia lau call, ia, e i ai foi taimi talia lau valaau, ia faapena, e i ai taimi o vili mai ua fiu e vili, e faapena le ata o le soifuaga ma e oo foi i taimi nei ua agai mai le poto ma le malamalama ua tatou i ai, ua tele le ituaiga poto ma malamalamaaga e le gata ua tatou tofu ma telefoni. Ia, e i ai lava taimi tatou te vili atu ai, ia, e faaaoga atu foi le laina, ia, ua motusia lau laina, ua disconnected le telefoni, ia, e valaau atu, ia, ua, o le laina lea ua e valaau mai e le toe faaaogaina. O se mea e tau faaataata ai ma faamalamalama ai le tulaga o laina o lo o tatou faaaogaina faalelalolagi ma telefoni o lo o tatou faaaogaina aua tatou feau eseese. O feau e momoli atu i o i le nuu, lea nuu ma lea nuu ma o tatou aiga, asi atu Samoa, asi mai e Samoa i nei, ia o isi au collect mai nei call, ae mata o le foi totogi pili ia matua tele a. Ia, e i taimi valaau mai le faanoanoaga, e valaau mai motusia lau laina e le o toe faaaogaina le numera lea e te valaau mai. A le manaia e valaau mai, talia lau valaau, ia faatali mai, faatali mai mo le minute, e lagona le fiafia. E pei foi le lauiga o le tala, e i ai taimi tatou te faaaogaina ai a tatou telefoni e valaau i o tatou aiga, ae faapea mai le tali, ua le o toe faaaogaina lau laina, ma o le laina lea o lo o pisi. E i ai foi taimi e tagai i se mea mamao fai mai ua le maua le reception, ua le maua, ua le mafai ona oo le malosi. Ae but, a o le laina lea o le a ta talanoa i ai i le taeao nei, o le laina a le Atua. O le a le laina a le Atua? Fesili Samoa i lau fesili. O le a lea laina? O le laina tuusao o le Atua e le pisi. Le uiga o le ma tala i lenei taeao, o le laina lea a le Atua e ese mai laina a le lalolagi. Ona o le Atua e ai le pule aoao i le lalolagi ma le lagi ma lalo ifo o le lalolagi. O mea uma e a le Atua, na faia e le Atua. Pau lava lea o le tulaga ma mea e mafai e oo i taimi ua e falepuipui, a i totonu o le falepuipui, ia tatou vaai i le perofeta, tatou vaai foi i le galuega a le aposetolo, tiga lava ona loka ma saisaitia, a e le i punitia ma pe ai le vaitusi, e le i punitia ai foi le fofoga o le perofeta ma faaaogaina ai ni tusisiga e agai mai ana Ekalesia e faamalosia ai. Ma lana tatalo i le Atua e faasaoloto le Ekalesia i ai le mana o le Atua. E faapena, o laina a le Atua, so o se taimi e puapuaga atu ai, ne e manatu e lokaina oe ma saisaitia oe i ni puapuaga. Tatou i ai i le lalolagi e faigata, o tiga ma mea e oo mai i totonu o aiga, o faalavelave ma mea toatuga e oo i ai tatou, ua tatou faalogo atu ua tatou puapuagatia, ona tatou lagona ua tatou le fia valaau, tiga, ua tatou tigaina, ua le maua se avanoa. Ae a lea avanoa? Se taimi e te toatuli ai, e te tatalo ai, e te faatoga i le Atua, fai mai le tala a le Tusi Paia e faafofoga mai le Atua. Pe afai e te valaau atu ia te ia. A lea mai, Ieremia, valaau mai ia te au. E le o punitia le laina a le Atua. So o se taimi e te valaau atu ai, it's available all the time. Le laina a le Atua o avanoa ai so o se taimi. So o se taimi e te mafatia ai, pe te i lalo o le moana, pe te, pe te, o fea e te i ai, lalo le manava o le eleele i so o se mea, avanoa lelei na le Atua i so o se taimi e te faatoga ai, e te toatuli ai, e te faapaua i Utivae, ma e faatoga i le Atua o lo o faafofoga mai le lagi i lau valaau. Mea la na ma faaautuina ai le autu lea, e le pisi le laina a le Atua. O fea lava le itu e te i ai, le loloto maualuga, o fea lava, e tali ma faafofoga le Atua i lau valaau. O le laina a le Atua e te faaaogaina i lau tatalo e faafofoga mai le Atua. A o le a sau fesoasoani la lenei taeao mo le ta faatoa faamolemole? Ia, viia le Alii mo le faasoa. O le tatou mataupu lea e 33, a, o le a le siosiomaga lea e i ai le perofeta? Le a foi le tulaga lea e i ai le perofeta? Ia, a tatou matamata i le tulaga lea e i ai le perofeta, o lea e saisaitia, po o lea e falepuipui. Ia, po o le a foi le nofoaga o la e puipuia ai le perofeta. Amen. Ia, pei ona i ai le faafesili, o le a le mafuaaga ua tuu ai le tagata o le Atua, ia, i siosiomaga faapea po o tulaga faapea. O se lagona foi lena e oo mai ia te oe ma au le tagata o le Atua, le afafine o le Atua, le atalii o le Atua. O tatou manatu lea, ailoga e oo mai ni tulaga faapea, po o ni puapuaga faapea, po o ni mafatiaga faapea. A i ai le mafuaaga e tuu ai taua i tulaga faapea, e tofotofo ai lou faatuatua ma le tatou faatuatua, e tofotofo ai lou alofa ma lou talitonuga i le Atua lea e te mimita ai, lea e te faamoemoe ma e faalagolago i ai. Ne i faapea a tatou, tatou te faaolaina loa ma talia Iesu Keriso, ona solo lelei lea o mea uma. Leai, e i ai tulaga e faapena ona tuu i ai tatou e le Atua ma faataga e le Atua i tatou e oo i tulaga faapea. O i foi tatou te malamalama ma tatou iloa ai le maualuga o lou Atua, le matautia o lou Atua, le gata foi lea o le alofa taumulimuli o lou Atua. E te puapuagatia loa, e te mafatia, e leai lava se isi tatou te sulu i ai, o le tatou valaau lava i le Atua le ou le ola, e ou le malosi, e ou le faamalologa. Leaga e le feagai, e le faapea e solo lelei tatou i le olaga lenei tatou te i ai, leaga o lea tatou te i le olaga o le agasala. E feagai tatou ma puapuaga faigata ma, fai, ma mea o faafitauli, ae o le faamanatu o le Tusi Paia e pei ona i ai le tatou faasoa, ia po o le tatou malu taeao faaleagaga. O le ata o Ieremia, o le ata lea o oe ma au. Yes, amen. Praise the Lord. E ui o ia o le tagata o le Atua, o le tagata na tofia e le Atua, na valaauina e le Atua. Amen. Ae le i faapea na na le i oo Ieremia i ni puapuaga ma ni faigata, faapena uma lou soifua mo le tatou ola. Amen. Aua ai ne i tuufesili, o fea la le Atua lea e fai mai foi le aualii lea? O le ata o le falepuipui, o le ata foi lea o siosiomaga ma tulaga lea te soifua ai ma tatou ola i lenei vaitau. Amen. Tatou matamata atu foi i le tau o le soifuaga, ia, ua matua faigata lava, ua taugata mea uma. E leai ia, e le faapea na o Samoa, ia, e pei ona vavesi ai fai mai ua taugata le penisini. Leai, e oo lava foi nei i Niu Sila, ua talitonu foi, matamata atu i Ausetalia, ia, aemaise foi Amerika. O le isu lea po o le faafitauli lea, o lea ua tatou i ai i lenei vaitau. Amen. O le siosiomaga lea lea ua tatou i ai i lenei vaitau, o le taugata o le soifuaga. Amen. So o se mea ua taugata, e oo foi i mea taumafa, i aso faisoo ua taugata. Ia, e oo lava foi i mea sa ia, po o le la tausaga sa, sa maua ia tau o oloa i lalo o le tai $2. A o le taimi la lenei a tatou pekinse, ua le toe maua la se mea. Ua $3 agai luga o mea sa, ia, a ua triple, e oo foi la le penisini. Amen. Ae o i tatou te malamalama ma e iloa ai, e moni folafolaga a le Atua. Ia le Alii. Amen. Tatou te le o agai i se faigofie. E le agai tatou ina ia faataunuuina folafolaga, perofetaga a le Atua o lea e faataatia mai e le Tusi Paia. Amen. Amen. Ia, i ai foi nisi, ia, ua tau le, ua tau le talitonuina le Afioga Paia lea a le Atua. Amen. Leai, o le upu lava lea na aumai e le Atua, a, lea e fai mai ai Paulo ia Timoteo, o le upu ua uma ona faauuina e le Agaga Paia o le Atua. Amen. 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 Ae matamata la i le tulaga lea i ai ia Ieremia, o totonu o le falepuipui. Ua saisaitia lagona, saisaitia manatu, a, saisaitia ia mafaufauga. Amen. Faapena uma lava le olaga lea tatou te i ai nei vaitau. Amen. I taimi ua oo mai ua le mafai ona e faaleo lou lagona. A, e faaleo loa tatou lagona, ia ave i le falepuipui. A, faale, e faaleo loa tatou mafaufauga mo tatou foi manatu. Vaai le aualii la e loka i le falepuipui. A, amen. O i lea e nofonofo ai ia Ieremia ma manatunatu. A, ma faasolo ona mafaufauga, o lea ua faalua nei na saisaitia ai. Ae leai ma sa'u agasala ua faia pe ua soli le Tulafono. A, o le pau lava lea o le logo, logo puialii o le ituaiga o Iuta ma Peniamina e tusa ma folafolaga a le Atua. Leaga e faigata le valaauina o Ieremia. Amen. Ia eliaina ma lepetia ma faaumatia ma soloia talitonuga ma faatuatuaga a le nuu e ala i le upu a le Atua. Amen. Lua, ia faatuina foi ma totoina. Lona uiga, o lea e talanoa Ieremia i le mea o le a oo i ai Iuta ma Peniamina e faatapeaina pe lepetia, ae toe talanoa foi Ieremia i le taimi e toe faatuina ai le nuu ma toe totoina le nuu. Leaga o le perofeta lea lea na talanoa i ai le Atua e uiga i le taimi, pau lava lea o le perofeta na tau i le Atua le taimi o le umi o le tafeaga. E 70 tausaga o le tafeaga. Amen. Lea la e fai mai loa, a o silasila mai le Atua i le tulaga lea ua i ai Ieremia ua le mautonu, a faailoga fesili lona talitonuga ma lona faatuatuaga. So se, ia, o le, na o le pagota e loka tagata amio leaga, o le tagata gaoi, le a lava le tuaiga solitulafono. O le tuaiga tagata lea e nofo i falepuipui. Amen. Pei lava foi o Paulo i o i le feagaiga fou. Ae fai mai loa le Atua ia Ieremia, Ieremia, son, ia e valaau mai ia te au. Pei foi ona taua le susuga i le Alii Aoao, o le uiga o le upu Ieremia, o le maualuga o le Atua ia te oe ma. Amen. O le a lava le tuaiga faafitauli, e maualuga lava le Atua i so o se faafitauli. Po o a lo tatou le mautonu, e maualuga lava le Atua i so o se faafitauli ma so o se puapuaga, e maualuga lava le Atua. Amen. Lea la e, o le ata o le valaau. E leai se telefoni a le Atua i le lagi. A o lau galuega faa o le laina lea, o le tali mai e le Atua e tusa ma lau valaau. Lona uiga la, e le migoi mai le Atua pe a le faia lau pito laau ma le matou pito laau, o le a? O le valaau. O le valaau e ala i le faatoga, o le valaau e auala i le aioiga, o le valaau e ala i le toatuli ma tatalo, o le a lava le tuaiga auala e fai ai ma faatino ai lau galuega, o le valaau. A le faia lau galuega o le valaau, e le tali mai la le Atua. Amen. Amen. Mafuaaga lea fai mai ia, a valaau mai ia te au. Lona uiga e fai lau pitolaau, fai foi le maua galuega. O le tatou faatoga, o le tatou tatalo, o le tatou aioi, o le tatou saili atu i le Atua. Le a lava la le tulaga lea te i ai, le a lava foi le falepuipui lea te i ai, e le faapea o nofoaga pei ona masani ai le. A o le a se mea o lo o saisaitia ai oe, le a se mea o lo o puipuia ai oe, ua oo mai ai le tulaga ua e le mautonu ma e faa lona fesili i le Atua. Lea la e fai mai loa le vaivai, o le taimi tatou te vaivai ai, o le taimi tatou te le mautonu ai, ae afio mai loa le Agaga Paia e faamanatu ia te oe lau pitolaau ma le tatou galuega, o le o le valaau, o le faatoga, o le aioi, o le tatalo. Amen. Pei la ona i ai le vaega muamua. A le fai mai, ia e valaau mai ia te au. Aleluia. Afai la e te nofonofo, vaega lua, ona ou tali atu lea ia te oe. Ia, o se faaopoopoga lea i ta faasoa, soa. Amen, amen, amen. Ia lelei, manaia, malo faafetai lau susuga mo le fesoasoani i le ta mataupu i lenei taeao. Ia lelei, e tele ni faatauaina o le tulaga o le tusi a le perofeta lenei ma ni talatalaga foi o le talaaga o Ieremia. Ona e le pei ona saunoa foi le faiaoga nei i tulaga o lo o saisaitia ai le perofeta, o tulaga e le gata i le tautala i le upu a le Atua ma le finagalo o le Atua ina ia laveaiina le tagata. Pei foi ona fai atu le tala, e i ai taimi tatou te talanoa ai i le amiotonu o le Atua ma faasaosao ma faatonutonu tulaga o le finagalo o le Atua i se tasi foi, ia aemaise foi maua, ia ae pei e lagona le tiga ma le mafatia o le loto, a ua ogaoga le upu a le Atua, leaga e tatau ona faatonu lava le upu a le Atua i o tatou olaga, leaga o le upu a le Atua na te faatonutonu folauina lo tatou ola. E leai lava se isi mea na te faatonutonuina i tatou e tusa ma lana upu po o lana afioga. Mea foi lea e i ai le faiva ma le auaunaga faaperofeta a le perofeta e le i faigofie. Tiga lava le maualalo o le lua ma le loloto ma le, ma le, ma le taumagoto ifo i le palapala, ua mea na oo i ai le perofeta. Tiga lava le taumagoto ifo i lalo, ae le mafai ona punitia, silafia e lona Tama o i le lagi, e faapea foi ia i tatou. O a tulaga o le loloto o tulotoaiga o le soifuaga o lo o tatou aga i ai ma tatou i ai i le vaitaimi nei i siosiomaga o le lalolagi, tatou te vaai atu i le itu o tatou le iloa po o fea tatou o i ai, i le itu ma le itu, le mafatiaga i tau o oloa, mafatiaga i tau o mea, so o se mea pei ona saunoa atu le faiaoga nei, o tulaga ia tatou te lagona ai le mafatia o tatou loto ma le toetoe a tatou le fia toe tatalo, tatou te le toe fia valaau, a valaau matua tiga, ae tatou vaai i le faiva faaperofeta, o le ata foi lea e faasino mai mo i tatou, aua ne i galo ia te oe le Atua. Faatali mai le Atua ia te oe. Te iloa na te silafia ou loimata, na te silafia le mea na e te i ai, na te silafia le loloto o puapuaga ma le tulotoaiga o tiga o le soifuaga, lea tatou te magoto ai. A le a mea e te le faatoga atu ai pei ona saunoa atu le faiaoga nei? A la e tele le avanoa, le laina a le Atua i so o se taimi. Faatali mai le Atua, o le a le taimi e te valaau mai ai? Ae mafatia na e nofonofo lava lea. Pei o le tala foi nai o tatou matua, a lagona e le toeaina ma le e i ai le mea la ua tupu i o i lou afine. Ona alu atu lea, fai lana tala, le a mea na e le valaau atu ai? Ae lea ua oo mai lea ua faalogo i tala tagata. Mea leaga o le faalogo i tala tagata, ae le o iloa lelei e matua, mea la e tupu i a latou fanau. E faapena lagona ma le finagalo o le Atua i o tatou tagata. Le a mea e te le valaau mai ai o lo o avanoa le lagi e te valaau ai i le Atua. So o se taimi tatou te puapuagatia ai, so o se taimi tatou te mafatia ai, ma tatou oo i ogaoga o le soifuaga lea tatou te ola, ma tatou ma e soifua ma maua ola ai, tatou te lagona le auē, ua tatou lagona le oi, ae tatou te faafetai i le Atua o lo o maua le avanoa tatou te faapea atu ai, a mai le Atua ia Ieremia, Ieremia, valaau mai. Manaia lea faamalosi mo i tatou i lenei taeao. Koleke mai lau kolo. Se na faigofie na tatou faapaau ifo ai i lalo, tatou valaau i le Atua, koleke i le Atua lau kolo. A, ia, lea foi la la avatu ai se vaega muamua o le faapea. A, le taimi lava na lagona ai e Isaraelu ma latou ina ua o ese mai, depart mai, mai Aikupito, ae toe vaai atu, sole, ua toe tuliloa mai e Aikupito. A, te iloa le tagi ma le fetagisi ma le oi ua atoatoa vale fememeai le nuu. Ua fai atu iā Mose le auauna a le Atua, Mose, a e vaai o le a le mea na aumai ai matou i le mea nei? Le o le mea ea lea na matou fai atu ai ia te oe? Matou te auauna pea iā Aikupito, matou feoti ai, tanu lelei matou e fai ni matou tuugamala. A ua e aumaia i matou, matou te oti i le vao. O le mea la na e aumai ai matou. E iloa oe, tagi le tagata o le Atua, a, ai la, ko le tolo a Mose i le Atua, a, le Atua, le Atua, ua e faafofoga i tagi a lou nuu. O le a le mea a Mose na fai? Tu le tagata o le Atua, valaau i le Atua, ko le kola Mose i le Atua, tali mai le Atua, lau faaloloa toatoa. La vaai ai, tagata na tou te vaai atu i Israelu, tou te le toe vaai ai. Le a le mea na vaai ai Israelu, tautia, a, le avanoa, tatou te vaai atu i siosiomaga ia, a, o puapuaga ua agai mai i le soifuaga. Ua tatou le mautonu, ua tatou le maua se toafimalie, o tiga ma faafitauli o le soifuaga. A o le taimi e tu ai le tagata o le Atua, a, ua ia te ia le pule ma le mana, a, lea mai ai le Atua ia Ieremia. Ia te oe mea ia, e te totoina, e te taliaina. E talanoa ai pei ona e saunoa le vaega ia. Ia te oe le pule ma le mana, faatoi lalo ai le fusi ou te avatu ia te oe. Ai, o le avanoa le lagi, tatou te valaau, o le tolo Mose i le Atua, tali mai le Atua. Le a le mea na tatou vaai? Faaumatia Aikupito na vaai atu i ai le nuu. O le agaga lena o le tatou auaunaga ma le tatou polokalame, ina ia faailoa ia te i tatou le laina lea ma te talanoa ai, le a le laina a le Atua, maua le avanoa e te valaau ai i le Atua o lo o faafofoga mai le lagi. So o se taimi tatou te lagona ai, valaau mai le Atua, ae tatou te tali atu ia te ia, ae valaau ma lou faatuatua, ma ole i le Atua e tali mai o ia. Sau fesoasoani le auala le ta i sau fesoasoani faamolemole mo le ta faasoa. Lea ua tatou malamalama i le siosiomaga lea ua i ai le perofeta o lea i totonu o le falepuipui. O le tupu lea e tupu mai le taimi lea o Ieremia lea ua oo mai ai i le mataupu lea e 33, o Setekia, o le tupu mulimuli lea o Iuta, Peniamina. E tulai mai foi Setekia le tupu, e le o se tagata faigofie le tupu o Setekia. Ona ua oo le tupu i le tulaga ua le talitonu i le Atua. Ua ifo i tupua le tupu. A. Mataulia foi o lea ua alu le vaega muamua o le tafeaga. Alu le vaega lona lua. Amen. A lea o le mafuaaga, tasi lea mafuaaga o lea ua matamata atu nei ia Ieremia. Na o ia lea i totonu o le falepuipui. Ae mataulia e toatolu latou ia e tulai mai i le tupu mulimuli lea. A o ia, o Esikelu ma Tanielu. E fai la Esikelu, ae na muamua mai, oso mai ia, pio mai le tama o Tanielu, e toalua ma ai foi ia, ma Ieremia. Amen. Lea foi ua vaavaai atu Ieremia, o lea ua faataunuuina le vaega muamua o lona valaauina. Ia e liaina ma lepetia ma faaumatia ma soloia. Aisea? Leaga o lea ua faataunuu le finagalo o le Atua, o lea ua ave le vaega muamua o ituaiga nei e lua i le tafeaga, vaega muamua ma le vaega e lua. O lea la ua matamata atu Ieremia, o lea ua oo mai le pule a Nepukanesa i totonu o Ierusalema. E le gata la ua avea Setekaia ma faafitauli ia te ia, a o le tupu o Papelonia, o lea ua oo mai foi lona lima uamea i totonu, leaga o lea ua ave vaega muamua ma le lua. Oo mai lea ia Setekaia, e 11 lelei tausaga o le nofoaiga a Setekaia. Amen. Le a mea na ala ai na le aumai Tanielu la te nofo i totonu? aemaise foi Esikiele. Aleluia. A lea ua tulituli matagau e le tupu lea o Setekaia Ieremia, ina ia aua ne i toe perofeta. Aleluia. O le mafuaaga lea o le le mautonu o Ieremia i totonu o le falepuipui, e le gata ua loka ia, a la e saoloto isi perofeta. Amen. Le gata i lea, e leai se agaga sala sa faia, tou fasi o le tagata. A o le manaia ia o le taimi na le mautonu ai, ae silent ai loa ma le tamaloa. Faalogoina loa le siufofoga o le Atua o musumusu ia te ia, sa ni valaau mai. A e le valaau mai, ou te le mafai foi ona tali atu. Aleluia. E te maua i le fuaiupu e 7 le, le a foi, e le tali, le mea lea e fai mai ai, taopelita, a. Fai mai lea, a ou tali atu ia te oe. A, lona tolu, ona ou faahali atu lea ia te oe. Te iloa pe na faaali le Atua i totonu o le falepuipui ia Ieremia. Pei ona vaavaai Isaia i le mamalu o le Atua i totonu o le manumanu. Amen. Ma le loto tele o Ieremia, ona i ai le talitonuga, leaga o Ieremia, na ave faamalosi, na ave faamalosi e Setekia, aemaise la le tupu o Papelonia, le vaega a Papelonia, po o fitafita, ave faamalosi i Aikupito. Mafuaaga le lea, o le le alu o Ieremia i le tafeaga, ae ona o Esikelu ma Danieli. Ae ave ia e faapuipuipui o i totonu ai o Aikupito ma maliu ai ia. Amen. Ia le perofeta. Tatou mai i le tala. Se i ou faaali atu ia te oe. E se le manaia o le, o le, o le, o le tali mai o le Atua i taimi tatou te le mautonu ai. Amen. Tali mai le Atua i taimi ua u tatou ogatotonu o puapuaga ma faigata. Amen. A le faigofie ia o le, o le, o le talanoa mai o le Atua, sani, valaau mai, faatoga mai, aioi mai. Leaga e le malamalama au. E ui lava o le Atua na te silafia mea uma. O ia foi e afio i mea o malama. O ia foi e ia te ia le poto ma le malamalama, mea uma. A le manao ia le Atua ia Ieremia, aua ne i avea le nofoaga na e te i ai, e saisaitia ai lau valaau mai. Taofiofia ai lau pito laau, o lau, o le a, aioi mai, faatoga mai. Se i a, se i ou tali atu ia te oe. O lau tali la, se i ou faahali atu ia te oe. Amen. Ia, pe i sau faasoa. Ia le Atua, malo. Leaga o lea la tatou atu i le faaiuina. Mo lau fesoasoani i le ta mataupu i lenei taeao ma le malu taeao. O le tulaga lena e o lo o ta talatalanoa ai i tulaga o mafatiaga ma tiga o le soifuaga lenei. Lea foi pei ona faa mamafaina lava i tulaga e pei ona i ai le mafuaaga o le tagi a le perofeta. Ona e tagi talofa e, ua na o ia nei pei ona e saunoa Ulale. A lea e fai mai le Atua, aua e te popole, aua e te popole, ou te toe faafoisia mai lava. E te vaai, lea e ta te vaai i le iuga o le, le mafuaaga, la e fai mai, ou te toe totoina, toe faafoisia mai lava le tafeaga lea. Aua e te popole. Pau lava le mea e pei ona saunoa atu foi le faiaoga, tatou te vaai i tulaga o le soifuaga, ona muta lea ma gata mai ai lo tatou faamoemoe. Ua hopeless lo tatou manatu, ua leai so tatou faamoemoe e tatou te vaai i le isi pito. Ua mea foi lea a tatou vaai foi i le mataupu 31, tagi foi i se teine o Lasela ia, ona o tulaga pei lea e tau refer mai agai i tulaga o le tulaga le fetalai i le Atua, aua te popole e te toe faafoisia mai. Lea foi na fai o i le loomatua, Lasela, aua e te toe tagi, solo loimata, aua, o lau fanau e toe foi mai lava i lou laueleele, e toe aumai lau fanau. E lea tatou te vaai atu i tulaga, a tatou tagi i le Atua, ma tatou valaau i le Atua, e le faatali mai le Atua i so o se taimi ia i tatou. E mafai ona tali mai o tatou faafitauli, ma o tatou manaoga tatou te manaomia ai lana fesoasoani. O a pei ona talanoa atu foi ma faamalosi atu ma laulau atu lenei taeao ma le taeao faaleagaga. Tatou te vaavaai loa i muta i tiga ma mea ua oo mai le soifuaga ma le tatou lalolagi lenei, ona muta ma gata ai lea o tatou o lo tatou faamoemoe. Ae peitai o le tatou faamoemoe ola o le tagata o le Atua e tu i matagiolo ma vaavaai atu i tulaga ua i ai le soifuaga lenei. Te tala foi e toeaina se iloa le tautai i taimi e soua ai. Tatou te vaai atu o le tagata o le Atua iloa le tagata o le Atua i le taimi. Le tatou te vaai i le taimi ma le valaauga faaperofeta ma le galuega faaperofeta a le auauna nei, ese mai foi lona tulai mai. Ese foi lona valaauina. Leaga ta vaai atu e pei ona e saunoa lele i le amataga o le tusi lenei, e ese le valaauina o le tagata nei. Leaga o le tagata na vaai, fai mai na ou filifilia oe e le i faia oe i le manava. E matautia mea tetele i le soifuaga o le tagata nei o Ieremia. Tatou vaai ai i le fa, i le vaavaai a le Atua ma lana silasila i le loloto o mea, ma le silasila a le Atua i tulaga o mea e oo i ai le soifuaga ma le tatou ola lenei tatou te i ai, i tiga e oo mai i le soifuaga nei. Aiga o le Atua ma le fanau a le Atua, tagata o le Atua, o e silasila ma e faafofoga i le upu a le Atua lenei taeao. O le malu taeao lena faaleagaga mo i tatou lenei taeao. Ne i tatou manatu faapea, a oo mai faafitauli ma tiga ogaoga e le gata i na o le tui o le oti, e pei ona tatou vaai atu i le taimi, i le valaau a le Atua i le tatou aiga, i o tatou uso, o tou fafine, o tama ma tina o fanau, ua tatou iloa le mafatiaga o tatou loto e oo i tulaga faapea. Ae a? O lo o avanoa pea le lagi i le faafofoga mai a le Atua, pe te iloa ona e foi atu i le Atua. La e valaau mai le Atua iā Ieremia, ua lagona e le perofeta lona faanoanoa ma lona tiga, tiga alofa o le a aveeseina ma tulai mai o nei tupu matautia, ua o le a ua pai mai e pei ona e saunoa le ua oo lava ia Papelonia, ua pai mai ma lima o Papelonia le Malo tele lea, na taumafai e uuina le pule ma aveese faamalosi. Lea tatou te vaai atu i le tiga la ma le ma le ma le manaoga o le perofeta lea, lea ua silafia lelei e le Atua le loto ma le agaga ma le mafatiaga. Se silasila mai le Atua i o tatou loto, ua na silafia mea o i o tatou manatu ma mafaufauga, ona faapea mai lea ona o le agaga paia o le Atua i o tatou loto, na se mea e te le valaau mai ai ia te au. E tau fetalai mai le Atua o ia te oe le agaga paia e te mafaufau ai ma e faapea atu, le Atua e, faamolemole alofa mai. E liuliu alo mai lo tatou Atua pe afai tatou te valaau atu. O le autū o le tatou polokalama lenei taeao, e le o pisi lava le laina a le Atua i so o se taimi tatou te valaau ma tatou faatoga atu ai. Malu taeao lena faaleagaga, pe i se isi au fesoasoani Ulale e le i faauma le ta mataupu lenei taeao. O le vaega mulimuli o le ta fuaiupu lea. Ia, na faaali le Atua ia Ieremia a o i totonu o le falepuipui. Amen, amen. Aumai lea o le Atua i le vaega lona tolu o le pei ona i ai le tatou faasoa. Na ou faaali atu lea o mea tetele ma le faigata. Amen. O mea e te le iloa muamua Ieremia. O mea tetele ma le faigata, o le toe faafoi lea o le tafeaga. Mataulia lea ua i ai Ieremia i vaega lona mulimuli e tusa ma le valaau. Amen. Ia faatuina foi ma totoina. O le faatuina, o le faatuina o le faataga e le Atua o se taitai o nuu ese, faatuina ia o le taitai o Metai ma Peresia, pei ona valoia. Amen. Na te faafoiina le nuu. Amen. Leaga o lea ua le iloa e Ieremia, pe faamata e toe faafoi le nuu. Mataulia e i ai taimi e aumai ai foi, e i ai foi taimi tatou te masalosalo ai. Mari. Amen. Amen. A lea la e fai mai le Atua, ou te pei ona i ai fuaiupu e 7 lea na e faitauina. Ou te faafoisia foi le tafeaga a Iuta ma le tafeaga a Isaraelu, ma ou atiae i latou e pei o anamua. O le vaega la lea lona lua. Ou te faatuina ia le tagata po o le taitai o nuu ese na te faafoiina le nuu. E le faia e Papalonia. A faafoi la le nuu, ona ou toe totoina lea o le nuu. Amen. Amen. Lea la i ai ia mea tetele lona lua, o le toe faafoifuatiaina o Isaraelu. O mea ia sa nenefu le vaai a Ieremia, lea fai mai o mea e te le i iloa, o mea faigata, o mea e te le iloa Ieremia. A lea la ua tau atu ia te oe. Leaga pau lea o le perofeta na faailo i ai e le Atua le umi o le tafeaga ma le taitai e faafoiina, faafoisia le nuu ma le toe atinaeina o le nuu. Amen. Praise the Lord. Amen. E ui la ina le mautonu i totonu o le falepuipui, a lea ua faaali ia ia le Atua ma faailoa ia te ia ina ua valaau ma faatoga Ieremia i le Atua. Faaali mai loa laia o mea tetele la nei ma mea faigata. Amen. O lea, o le valaauina o le taitai mai nuu ese, na te toe faafoiina le nuu. Pe a uma le 70 tausaga o puapuaga, o ia o le tafeaga. A foi, ona ou toe faatuina lea, ma toe ou atinaeina le nuu i le laueleele, ia, e pei ona e i ai Ieremia. Amen. Amen. O le iuga o Ieremia, na ave i Aikupito, e le i alu Ieremia i le tafeaga. Na ave faamalosi le vaega lea a Setekaia fesoasoani i ai ma nisi o Aikupito, o ia Papulenia, e ave i o. Na faanofo i o ma faa nofonofo ai o i Aikupito. Ae na o Esikielu ma Danieli, na o i le tafeaga, na o faatasi la ma le tupu lea o Setekaia, lea tupu mai le taimi lea. Na alu la, ave la Setekaia, ua ave tauaso Setekaia, ua leai ni mata, ona o le faigata o le tupu lea. Amen. Ia, e pei o sa'u toe fesoasoani atu lea e tusa ma le tatou faasoa. E le pisi le laina a le Atua. So o se taimi tatou te faatoga, so o se taimi tatou te valaau, so o se taimi tatou te uiō atu ai ia te ia, po o le taeao, aoauli, afiafi, o lo o tali mai lava le Atua. O le talitonuga faa-Musalemi, e lima ona valaau le Musalemi i le aso. A o le Kerisiano, a o le Iutaia, e faatolu, taeao, aoauli, ia ma le afiafi. A o Samoa, ia, e faasolo atoa, viia le Alii aso. Tau sue sou taimi e te tatalo ai, ona o lou pisi. O le mea lea aumai lenei taeao, valaau. A e le valaau, e le tali mai le Atua. A pule lava oe po o le a le taimi e te valaau ai, po o le taeao, po o le aoauli, po o le afiafi. Ia pe tatou te o i le formula a le Musalemi, faalima. Ia pe tatou te o i le formula faa-Iutaia e tolu. Ia a o le Samoa, e tau sue se taimi. A sue. O oe o le tagata e valaau i le Atua. A e le valaau ma ma le valaau, e le mafai la ona tali mai le Atua. A tali mai foi le Atua, e tali mai i mea tetele, e faamalamalama mai, leaga e maualuga lou Atua mo le tatou Atua. Ia, ae momoli atu ai foi le faatalofa i susuga i faafeagaiga ia Fiu, faletua ia Ana, ia Saipele, ia aemaise foi ia tuafine ia Jema, ia ma nisi foi, ia susuga foi le faafeagaiga ia Nanai, nisi o uso ma tuafafine ma auauna a le Atua o lo o mafuta mai. Amen. O le faamalosi i lenei taeao, tatalo, valaau, faatoga. O le a lava le siosiomaga lea tatou te i ai, pe taugata le soifuaga, pe taugata mea uma. Fai mai le Atua, valaau mai, valaau mai. Ou te le mafai ona ou tali atu, pe a e gugu, a e gugu, ia o le a ou gugu foi. Ae a e valaau mai, ona ou tali atu lea. O le faamalosi la lenei taeao, o le valaau. Fai lau pito laau, fai le ma pito laau, fai le tatou pito laau. O le a? O le faatoga, o le valaau, o le tatalo i le Atua. E le valaau atu taua faapea mai Kapiliele, Faatali se i oo i le tausaga lea. Ia pe faapea mai foi Mikaele, le auauna faitau a le Atua. Faatali se i uma lou pisi. E tali mai lava lou Atua, e le tali mai Kapilielu ma Mikaele ma, e tali mai lava Ieova o au o lou Atua, o le Agaga Paia, o lau Iesu la e fautua ai lou tama. Alofagia ia tali ia i le manaoga o si ou atalii, o si ou afafine. Amen. O la e tauanau mai ia lona manaoga ia te oe tama. Vaai mai le manaia o la Iesu tafatafa o lona tama o lo o fautua ia te oe. E i ai taimi tatou te valaau ai. Silasila mai le Agaga Paia i ou manaoga. E faasoasoa la i le Agaga Paia i ai mea, ua soona valaau mai tele oe i le mea lea, ae te le ola ai atoa. A e faasoasoa e le Agaga Paia o tatou manaoga, ia e momoli i le Tama. A o le mea taua, ia e valaau, ma valaau ona tali mai lea o le Atua. Ia o se toe soso atu lea tusa ma le tatou faasoa malu taeao faaleagaga so alo nei taeao. Call me and I will answer you. Manaia ia. E pei ona saunoa le Taitai, manaia lea foi ua tatou oo i le faaiuga o le tatou polokalama i lenei taeao fou. Ia le Atua i lau faafofogaaga Samoa. Manatu lava le taofi ma le faamoemoe, ia, o lo tatou Atua o lo o faatali mai. Na te pei foi na fetalai ia Ieremia, ou te faailoa ia te oe mea tetele ma le matautia e te le i iloa, o mea e te le i iloa. E iloa e i ai isi taimi tatou te valaau atu ai i le Atua i mea tatou te manaomia, pe a e valaau i taimi uma e masani le Atua, a masani foi le Atua i lou leo, aulala. Ia. A e faamasani le Atua, e masani foi le Atua i lou, ae te i ua le Atua i lea taimi ua oo atu fuafuaga ia te oe, e valaau foi le Te le masani le tagata le. O ai lea, o ai, o ai le masani le leo. Ae call atu loa e masani le Atua ia te oe ma lou faapea, ah, that's my son, my daughter. E le mafai so o se taimi e valaau mai ai e puapua ngā taimi manaomia fesoasoani, e valaau ma le auauna lea, I will answer you. Faapena foi le tali mo i tatou. Samoa i lenei taeao, ia viia le Atua, lea ua saunoa faaiu foi le auauna a le Atua nei, ia po o le faiaoga, ia viia le Atua, foi faafetai foi mo le auauna nei po o le faiaoga mo le avanoa, tuuina foi ia te au le auauna, ia e taitaiina ai tatou malu taeao, ia tuuina lau susuga te faaiuina le tatou mafutaga sau. Ia, viia le Alii, le a foi se leo ua le tautamalii i lau faafofogaaga Samoa, ia e matua atu lava i ina. A o le manaoga o le auaunaga, aua ne i fano oe, aua ne i fano i tatou, a ia tatou maua le ola e faavavau. O le afi lava ua saunia i ai le afi, e i ai se oli. Saunia mo le fili po o Satani ma ana au. A o le ola e faavavau, ua saunia mo oe mo au. Mafuaaga lea na sau ai Iesu Keriso e maliu ma tanumia ma toe tu mai, ia aua ne i o tatou nonofo ai i le tuugamau, a ia toe faatuina oe, faatuina i tatou, ia tatou saofaga atu i le ola e faavavau, ua tapenaina ma saunia e lou Atua ma lo tatou Atua. I latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, e avea ai i latou ma atalii ma fafine, ia, po o le fanau a le Atua. Tatou faaiu tatalo, matou faafetai tele Agaga Paia i lau Afioga, lau upu lenei taeao e avea ma faamanatu, toe fagu ia te i matou o lo o e silasila mai lava, o lo o e foi faapena ona e faatalitali mai le taimi matou te valaau atu ai, ona e tali mai lea ia te i matou. Faafetai, faafetai Tama e te le tutuli le matou valaau, e le puupuu foi lou aao ina ia le mafaaola ia te i matou. Faafetai le Atua e te avanoa i so o se taimi matou te valaau atu ai ia te oe Tama. Faamanuia mai oe le Atua i si o matou atunuu ma le au faafofoga. Ia maualuga sou viiga, faamagalo so matou faaletonu ona o Iesu. Amene ma amene. Ia mai ia te i maua nei mai le laumua, tatou toe fesootai ia i le manai i le manava o galuega, ia aemaise foi le laoai a le tupu. Ia ae lenei taimi, ia ma te faapea atu, manuia fuafuaga fai o lenei taeao po o lenei aso, ia faatofa soifua Samoa.